Pakai kata buset. Lah pakai nuduh hilang suruh cariin, emang gue apa lu? Gini. Sama. Kalau bingung, jangan sukamu. Aduh. Wow, rupanya Hilang. Sepatuku hilang. Aku juga. Oh, rupanya kau Dewi. Oh, Dewi. Dewi siapa? Dewi siapa? Dewi siapa? Yang suka yang ngerusakin padi Dewi apaan? Ya, emang ada? Eh, Dewi Wereng. Enggak, ini tanya. Kenapa? Ntar dulu, tanya dulu. Kenapa? Kamu kok ada di sini? Kamu juga buron ya? Enak aja lo. Ih, malah galakan dia. Kamu ngapa sih ngeden terus mules ya? Ayo sana. Kenapa? Saya terdampar. Udah 10 tahun tambah 5 tahun, 15 tahun. Banyak amat tambahannya loh. Iya. Sampai tadinya nih. Ya? Tadinya celana saya panjang segini, tinggal segini tuh. Berapa tahun gue di sini udah. Ini nyangkut di dengkul mana ini? Pusing gini. Robek. Kamu kenapa? Hah, kamu kenapa? Pesawat jatuh, kecelakaan. Kecelakaan. Oh, pesawat. Kenapa kau jatuh? Karya Akri. Kayak drama-drama gitu. Gini, kamu udah di sini 15 tahun. Iya. Saya minta sebelah sini kan agak sereman dikit. Situ banyak ibu-ibu pada nyuci. Itu bukan nyuci pakaian, nyuci badan. Hai, Hai. Namamu siapa? Lia. Lia. Namamu? Oh, Mama Lia. Aku Paman Gepeto. Ya, ngomong-ngomong kamu kenapa? Pesawat saya jatuh. Saya lagi bulan madu lagi, kakak Bulan udah hilang. Jadi oh, hampir sama peristiwanya. Sama Lu siapa? lagi bulan madu pesawat tuh jatuh. Ibu gua lagi nuju bulan jatuh. Jadi kamu di sini sendirian. Kamu lagi bulan madu sendirian. Ih, sendiri. Oh. Iya. Ini alam seolah-olah mengizinkan kita untuk berbuat sesuatu, kawan. Berbuatlah, berbuatlah. Berbuat apa? Hah? Berbuat apa? Apa yang ada dalam dirimu, perbuatlah. Kita di tengah hutan. Iya. Di sini tidak ada sesuatu yang menghalangi kita. Marilah, marilah. Ayo, kau minum jamu kuat dulu. Kuat. Iya. Maksudnya kuat lari gitu ya? Iya, iya. Kamu di sini aduh kasihan sekali. Mulu. Oh, mulu gue yang kagak kuat. Ayo coba deh. Emang berapa isi celananya, berapa lapis ini banyak bener. Enggak, ini sepatu bisa hilang gitu. Iya. Ngomong-ngomong duduk dulu dari sini, jadi kesannya istirahat. No? Ya, orang capek gitu. Bantingannya berasa bener, buset. Weh, weh. Gue pengen tidur nih, gue lama nggak tidur. Tapi jangan di badan gue, emang gue guling. Gua sampai nonggeng begini. Hilang, cariin. Kenapa pakai kata buset? Lah pakai nuduh hilang suruh cariin, emang gue apa lu? Gini, kita kan dalam kesulitan. Sekarang kita ada bertiga. Kesulitan itu kita hadapi. Sekarang gue punya masalah. Ini gue kekunci nih. Gimana caranya nih? Nggak apa-apa, yang penting kan gue udah lepas. Enak aja. Kamu buronan? Iya. Kamu juga? Aku iya, aku buronan, tapi tak ada yang menjemput. Ada di sini tempat aman ada nggak? Ada nggak yang kira-kira kita Ya, bisa ya. menghasilkan? Iya, tempat aman. Ya, sehari 35.000 deh. Pakai AC. Pokoknya kita di sini bisa ikutan KB deh. KB apa? Gua nggak ngerti. Iya. Enggak, di sini maksudnya kalau alam yang enak itu kalau buat ngumpet di mana? Banyak. Oh banyak ya? Sini ada jamu-jamuan obat kuat nggak? Buat apa? Katanya daun-daunan bisa ilmiah lo buat obat-obatan. Iya bener. Gua udah lemah nih. Leher gua. Oh, leher lemah. Leher gua ketiban balok lemah. Kok kamu nggak diborgol? Aku kan sudah lepas. Aku sudah pernah mengamalkan sesuatu ilmu tenaga dalam. Ah. Gua pernah begitu gua tarik, cek langsung lepas lo. Ini singa. Gua lari jauh bener. Ini bisa buka nggak? Tolong dong dibuka. Kebetulan. Kamu kok punya kunci? Nemu. Wah, jangan-jangan anak tukang servis nih. Lu nongkrongnya di Taman Puring lu ya. Kakak jangan keras-keras, kuping gua sakit tau. Nah, lu ayo lu. Saya punya. Ya lu. Nggak kuat tapi Nggak ada tenaganya, ceritanya nggak punya tenaga ya. Gue yang pakai tenaga ceritanya. Ya kan gue laki-laki juga punya tenaga lemah. Diam, diam. Gue sakit diketawain. Sakit, cepetan. Au. Bisa teman. Oh. Bisa. Oh. Oh. Kok lu asma di hutan sih ya? Teman, ini buat saya boleh? Ya boleh. Kedang-kedangan ya. Iya. Sekarang gini, kita cari tempat aman daripada nanti polisi nguber-nguber kita, gimana caranya? Busa lu banyak ngomong. Iya. Sekarang gimana nih? Cari tempat Yuk. Cari tempat gimana? berteduh. Ayo. Cukup buat 3 orang. Cukup bertiga, berdua-dua dulu. Jangan langsung bertiga. Gua kapan? Mana nih? Di mana? Kamu keceburnya di daerah mana sih? Kamu jatuhnya di mana? Di laut mana? Jauh. Kamu waktu kecebur di sana disenggol julung-julung nggak? Mana ada di laut julung-julung? Gua aja gitu pas gua lagi nyelam, biur aja di sini. Dur, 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 gitu. Nggak ada. Gua ketemu Richard Sambera di laut. Richard Sambera. Gue Elsa Mayora. Di sana. Jangan bergerak. Jangan bergerak, mau dipoto. Ah. Angkat. Angkat apa? Yang mana? Apanya yang diangkat? Apa? Hah? Apa yang diangkat? Angkatin peti tolong. Ayo, angkat dong. Ada apa, Pak? Gue cari-cari mubeng-mubeng lu ya. Sini lu. Mau ngabur kemana? Bapak siapa? Kok Bapak ngikut-ngikut kita? Emang lu nggak punya temen ngikutin sama temen sama gua? Makanya nih gua akrab dong, seragam gua sama. Lu nih gua betato di dalam sel toilet. Apa? Karena Ani. Saya ikutin jejaknya daripada nggak diikutin yang mana jejaknya, jejaknya yang mana yo. Lari kemari. Pak, nemuin sepatu saya nggak yang kayak gini? Tuh, kalau ketemu solin udah somplak. Sebentar, ini ada siapa? Saya korban kecelakaan pesawat. Wah ya! Gua lah. Wah ya! Kaget begini semua. Ya Bapak ini siapa Pak? Saya petugas. Petugas mana Pak? Pemadam. Keplet kok. Lu lihat dong penampilannya. Detektif. Apa?